Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, массо а марша войла, шуьца къамел дийриг Дауд ву. Тахана Скаут олуш йолчу снайперин йоцца обзор еш видео йоккхур ю вай, доттагӀий, хьовсар самукъане хуьлийла шу. ХӀара снайпер ю и, доттагӀий, шуна ма-гарра. Игра маттахь аьлча, зум хӀара турмал тӀе ма-йиллина чехка хуьлуш ю муьлхха снайпери, хӀара йисана йолу турмал ший хӀорш йохкуш тӀейиллича-м ша кепара милаш. Милаш бохбо эр ду-кх. Массара а тидам бина хир бу аша, делахь хӀокху снайпера тӀе уьш ерриге а муьлхха тӀейиллича чехка бохбеш санна хета суна. Аша эр-м ду, куьйгахь чехка юлуьйтуш долу карнаш ду хьан закаронный аьлла. Уьш дац хьарий, иза дийр дара аьлла хета суна, хӀинца вай хьовсур а ду-кх. Шуна хӀинца гуш дерш боевой карнаш ду вай куьйгахь дерш, доттагӀий. Тидам бирий аша? Муьлхха карнашций тӀах аьлла лелалуш снайпер ю-кх хӀара. ТӀаккха и тена тӀедогӀу иза, хӀара снайпер ша яйх хир ю аьлла, и цунна тӀедогӀу-кх иза. ТӀаьхьачу хӀокхо атта стаг вуьйр вац эр ду, 350 зе деш ерг йогӀун, урон олий цунах. ТӀаккха 35 гена тухуш ерг йогӀун. Иза меттехь хьагуш ду. Темп стрельбы чехка тохара 50 ю. ХӀинца хьовсур ду-кх вай, доттагӀий. Муьлхха цхьана паблик тӀе а дахана, вайна хӀокхунца хӀун дало. Хьовсар самукъане хуьлийла шу, дӀадахар вай. Рандом мап тӀе а таьӀна, Чёрное золото олуш долчу карти тӀе хьадалийна вай хӀокхара. Вай коьрта Ӏалашо хӀокху тӀехь хьайогӀуш йолу байракхаш хьаяхар яц, вай коьрта Ӏалашо снайпер тохар юй. Хьалхара меттигаш баха а гӀертар дац вай. ХӀара вайниг ву. Цхьа наггахь бехк ма билла. Эво ас и сайчаьрций. Во. Хьалхара фраг вайгара яьккхи, дӀадуьллуш я. ХӀинца вай йоккхур ю. Вай нагахь санна ара ца кхийсахь. Дукха дац тхо тӀехь. Таппаьлла а ду, хаза а ду ловш. ТӀаккха ас шуьга хьалха ма-аллара, хӀара снайпер сайна кхетча чӀогӀа ла ца лора суна цхьана хенахь. ХӀинца сайгахь йолуша сурт кхечу кепара хир дуй хаьа суна. МостагӀчуьнгахь йолуш санна хир дац. Вай цхьа Ӏовдал а девлча, уьш юха а лелор дац. ПаргӀат вайна велуш верг вен вуьйш. Хьажалахь. Во. ШозлагӀа дайи вай. Wir erobern eine Stellung. Иза хуьлуш хӀума ду. Дукха ца хиларе терра, дуьхьал кӀезиг стаг нисло. Цундела кхин къаьхьа фрагаш яц вай. Дуьххьарлера иштта йоккхур ю вай. Италин клан юкъара кӀант вара и волларг. Цхьана хенахь хьалхара меттехь лаьттина йолу. ХӀинца вай дайана долу мед развалить дина дӀаели церан клан. ХӀан, ала диц ма деллера суна шуьга. Евроварфейс чохь ду шуна вай. Евроварфейс чохь ду. Wir erobern eine Stellung. Опа, ца. ЧӀогӀанаш нисбеллай те моьттуш ву со вайн дуьхьал. Мясорубки тӀе ваханехьара хир ма дацара аьлла, эр дара аша. Мясорубка. Мясорубки тӀехь лело снайпер яц хӀара, бакъдерг аьлча. Вара вайн бале ваьлларг. Мясорубки тӀехь лело снайпер яц боху дона. Ваншотить кхин чӀогӀа деш санна ца хета суна хӀара. Дела бара. Иза вара вай хьалха дайинарг. Хьалха доьдуш-м ду шуна вай. Wir erobern eine Stellung. Цхьа а вогӀур вац. ДӀаваха веза хӀокхуьнга. Wir erobern eine Stellung. Икан цига дӀалечкъина фрагаш йохуш ву. Дукха ма йогӀур яц цунца. Ведда меца. Дера ведда. Дика туьйри вай. Туьйри. Хьаваьккхи. Wir erobern eine Stellung. Wir erobern eine Stellung. Wir haben den feindlichen Kommandoposten erobert. Zweite feindliche Stellung in Sicht. Erwarte Bestätigung. Вист хила дог ца догӀуш. Хьайга яла снайпер ечу, ахо. Атта ю, тӀах аьлла ю. Кхин цхьана снайперех лаьцна обзор яккха мега вай. ЧӀогӀа шек ваьлла со, хӀунда йолу урон йолуш ю иза. Евро Warface тӀехь вайн, вай аккаунт тӀехь елла яра иза, хӀара вайниг дац. ХӀара вайн цхьана накъосто делла хилла долу аккаунт ду. Цунна тӀехь хьалха со ловзучу хенахь яцара хӀара снайпер, хӀинца елчух тера ду цунна. Хьайна леладе аьлла, хьаделла аккаунт а дара цо вайна хӀара. Wir erobern eine Stellung. О, и дика туьйра къамел доцуш. Галдаьлларг хӀун ду? И доккху. ХьавогӀур ма ву цига йо. Wir erobern eine Stellung. Бари шу. Хьавеана хилла. Иштта доккху игра. Массарна ша вийнарг велаьа. Шуна моттар нохчашна бен ца лаьа. Letzte feindliche Stellungen in Sicht. Дера лаьа. Wartet auf Bestätigung. Шу дуьйцу хаьа уьш. Со и лоьхуш ву. Цо со вийнера, цига вийнерий? Карор ву вай, Дала мукъалахь. И дара шуна ас боху. Ваншотить дара. ЧӀогӀа ледара ду боху. Strategische Stellung. Wir erobern eine Stellung. Аравахар хьаечча снайпер ю. ХӀокху дина ца кхосса. ЧӀогӀа снайпер хаза кхечу меттиг ма ю хӀара. Ас дукха йитина аша. Wir erobern eine Stellung. Мел дика кхетар, машалла, а? ЧӀогӀа хаза волу. Wir erobern eine Stellung. Дог этӀийна вуьйш ву ас и снайпер. Цхьа хӀумаш язъеш бу хьуна хӀинцале. Wir erobern eine Stellung. Вай кхета а ма ца кхетий цара язйича. Ца кхетий? Ца моьтту шен дагахь гучу а вуьллуш. Ва боьхку. Wir erobern eine Stellung. И снайперца чӀогӀа къовсавелла ас, цунна хӀун до. Цунна хӀун до хьовсалуш. И снайпер ю, дика снайпер. Цаьргахь йолу снайпер ю. Во. Вара и со дӀаваьккхинарг. Вара. ХьавогӀур ма ву хӀокху иза. Wir erobern eine Stellung. И дика дацара. Wir erobern eine Stellung. Ахь, дика лелаяхь, дика снайпер ю. Къамел доцуш. Цхьамма леций хӀинца. Alle feindlichen Kommandoposten erobert. Wir kontrollieren das Gebiet. Граната кхоьссина цо, со ша вуьйш. Иштта яра доттагӀий. Скаут олуш йолчу снайперех яккха лерина йолу видео шуна. ХӀара карта чекхдаллалц ловш а вай дукха дезар ду. Цу тӀехь дӀаерзайо ас хӀара видео. Хьовсарна баркалла шуна. Дала мукъалахь, хезар ду вай кхин тӀехь йогӀуш йолчу видеош тӀехь. Ассаламу Ӏалайкум, шуьца къамел дийриг Дауд вара.